Club Junta, building better Africa. Tikulandireni omvera nonse kwina kulikonse kumene muli lero pa 4 September 2025 tsiku nkumati lachinayi la wiki yoyamba la mwezi umenewu. Poyamba timuyamike Yehova, tigwade pansi timuthokoze kuti tadzukanso ndi moyo. Kaya tikumva kutsinatsina mkati mwa matupi athu koma tadzuka ndi moyo tikupuma pamenepo. Chakwana chachikulu chifukwa chomuyamikira Mulungu mulengi mwini moyo. Mwini china chilichonse chimene ife timachifuna tili nacho timene chimakhala mkati mwa maganizo athu. Yehova ndiye pothawirapo pathu. Yehova ndilo linga langa. Yense olungama akathawira menemo adzapulumuka. Chiyambi cha nzeru ndiko kuopa Yehova. Ukangoopa Yehova ukhala ndi nzeru, ukonderedwa, upambana pa chilichonse chimene ukuchifuna. Mulungu akayankhula pakamwa pake pamakhala kuti payankhula basi, ndipo zimenezo zimachitika. Inu amene mumakhulupirira malemba, khulupirani zimene tikunena apazi kuti mukapambane muchina chilichonse. Amalawi anzanga, lero ndi nkhani zoti ndikupatseni. Mwina ndizimaliza, mwina ndizidula chifukwa cha nthawi. Koma poyamba ndimafuna ndipepese olemekezeka Norman Paulos Chisale amene ndi youth director mchipani cha kapena ndinene kuti National Youth Director mchipani cha Democratic Progressive Party, chifukwa chakutaya bambo awo dzulo pamene amalowa m'manda. Mzimu wawo uwuse mumtendere bambowa. Nthawi yakwana tivomereze tonsefe tikudikira komweko. Ngakhale zimakhala zowawa komabe timadziwa kuti imfa idalembedwa. Choncho ndipepese ku banja lonse la Chisale, ku boma la Ntcheu, maliro amene achitika Mande ndipo alowa m'manda dzulo bambo athu a George Paulos Chisale. Ndithokoze kwambiri atsogoleri a chipani cha Democratic Progressive Party amene munatenga nawo mbali kukawakhazika bambo Chisale kwa champitu uko boma la Ntcheu. Vice President mchigawo chapakati Honorable Gangata, taona mukutsogolera ndithu mdepiti wa anyamata, azimayi komanso adzibambo kukakhala nawo olemekezeka achisale. Mtima umenewu ndimene timafuna. Olemekezeka na Malomba takuonaninso, komanso wachinyamata Charles kuchokera mu mzinda wa Blantyre takuonaninso. Taonanso mzanga wa pamtima kuchokera boma la Mulanje apo pachani apo ya kuchokera boma la Mulanje kwa Nkando uko. Yes, mzanga wa pamtima yangu nyamata ozichepetsa kwambiri amene nthawi zonse mwakhala muli pa presidential race kuteteza mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party. Ndakuona ndithu ndiye nanonse amene munapita kumene unenene kuti zikomo kwambiri. Ambuya kudalitse Mike Ndewo, ndakuona ndi kumeneko. Ambuya kudalitseni kwambiri. Chimenecho ndiye chifundo chikondi chimene timachifuna ife mu chipani chathu cha Democratic Progressive Party. Tithokoze kuti Profesa anafunitsitsa kuti akakhale nawo, komano chifukwa cha ulemu umene Profesa amapereka akuluakulu, ineyo sindimamvesa kuti mkulu amene anabadwa bwanji, mtima wake ndi wamtundu wanji. Safuna za phokoso, safuna za chipolowe. Dzulo amene akupita nawo kukakhala nawo kumaliro abambo awo
olemekezeka Norman Paulos Chisale. Komano chifukwa choti ati achakwera anali ndi msonkhano komweko mudzi mwa Champiti pa court, anachiona chinthu chosakhala bwino kuti iwonso akapezeka mbali yomweyo. Mumadziwa paja anyamata anzathu angadzi kwanje, mwina akadaona ngati kuti afuna akasokoneze msonkhano fa sukanakhalanso msonkhano, ngakhale sunalinso msonkhano, chifukwa anthu amene anali kumeneko anali anthu ongobwera, koma ena ake akumudziko anakhamukira kupita kumaliro. Mudzi mwa Champiti dzuwa munachitika maliro awiri, ndiye anthu anagawana, ena kupita kumaliro kwa Chisale, ena anapita kumaliro kwinako. Pamene Chakwera pamene amakapangisanso msonkhano komweko. Shame on you Chakwera, zikukutsata na chimwene. So nkhani ndikupepesa kwambiri ku banja la Chisale, komanso ndikuyamikira kwambiri mtsogoleri wa chipani Democratic Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa cha kuzichepetsa, koma maganizo ake anali kukakhala nawo kumaliro. Amalawi anzanga, ndifuna ndikupatsireni nkhani ina makamaka mchigwa cha mtsinje wa Shire. Pamenenso ndalandira malipoti ena ku East Bank kuti katikati mwa mtsinje wa Shire muli chilumba chimene chili mudera la Chikuse, chimene chinalowanso namondwe nthawi ya Cyclone Fred, kumene ndithu anthu ena alisomene kwa data ya miyo yawo. Komabe ngakhale zili choncho ena adatsala pomwepo mpaka na pano. Ndipo amene anatsala pamenepo pali ndithu midzi yokwana mafumu 4 amene ndithu mbuyomu amavotera pomwepo pa chilumbapo. Komano zamveka kuti ulendo uno anthu aja akavotera kutsidya, kumene akufunika kuti adzachoke pamalo pa chilumba chawocho kudzera pa maboti kuwoloka kupita kutsidya kuti akavote. Pempho lawo anthu amenewa akupempha ku chipani cha Democratic Progressive Party DPP ndi ma MP amene amayang'anira mbali imeneyo, kandi MP mmodzi kama MP awiri. Uthengawo ukafika mchigwa cha mtsinje wa Shire, ma MP amene akukhudzidwa ndi chilumba chimenecho kwa Chikuse uko autenga uthengawo awugwiritse ntchito. Uthengawo anthu apa chilumbapo akupempha kuti potengera kuti zinthu zasintha, anthu sakavotanso pompo pa chilumbapo, akavota kutsidya. Akupempha mayendedwe kapena kuti transport yoti adzakwanitse kulipira boti kupita kukavota, komanso kubweranso pa chilumba chawo. Pa chilumba pamene pali midzi yokwana 4. Ndikukhulupirira amene mumachidziwa chilumba chimenechi mundivomereza ngati ndizoona. Ine sindinafikepo, sindimatulutsa umboni wabodza, ndakhala ndikuyenda ndithu kwa mtsinje wa Shire, koma zoti kuli chilumba chimenechi sindinadziwe kuti ndikafikirepo. Ndikanadziwa mbuyomu ndikadakhala ndi mwayi wokafikirapo, koma mwina ambiri mutha kudziwa kuti umboni undiona. Ine ndangopatsidwa umboni umenewo kuti ndifikitse, ndipo anenetsa anthu kunena kuti tikufuna uthenga upite kwa ma shadow MP a Democratic Progressive Party basi, osati zina zonsezi ayi. Kaya kuti kuli ena a independent sakuafuna, kuli ena zipani zina zosamveka bwino zisakuafuna. Iwo anena kuti tikupempha kwa inuyo Pastor Shumba mutinenere kwa akuluakulu a DPP kuti ife pano pa chilumba tikufuna kukavotera DPP komanso Professor Arthur Peter Mutharika. Mavoti athu ndi anthu amenewa basi, ndiye tikufuna tithandize mayendedwe, tidzathe kuwoloka pabwato, komanso tidzathenso kubwerera. Ndiye ndikupempha mashadu ambali imeneyo ngati mumve uthengawo, kapenanso uthenga ngati ufikire kwa akuluakulu makamaka chigawo chakumwera, ngati olemekezeka Mwanamveka komanso olemekezeka Chikuni cha Usi. Uthenga ukakufikani, tayesesani kuti mufikitse kwa mashado MP amene ali mbali imeneyo, kuti anthu apa chilumba chimenechi pa Chikuse
akusowekera mayendedwe wiki ya mkucha ino kuti adzakwanise kupita muzi umenewu ndi muzi wa ta Makwira pa chilumba chimenechi. Kuti pali skulunso ya standard 1 imene imathera mpaka na 4. Mavoti ankachitikira konko mbuyomo, but this time around mavoti achitikira kutsidya kwa chilumba chimenechi. Pempho limeneli landipeza ndithu katikati mwa usiku, ndiye ndati ya uthengawo sungandilemere. Ndine ndani pamaso pa Amalawi, ndine ndani pamaso pa mtundu wonse umene ufuna kusintha zinthu mdziko muno. Nkhani yachiwiri ndionena kuti chipani cha MCP chili ndi mantha kwambiri kuti chivomereze makomishona a chipani cha Democratic Progressive Party amene tikuyambira wina kuchoka kwa Katsaira, kwa Kunsaira, kumene akupezeke komishona wina oyimira DPP, ndipo kunasankhidwa wina achakwera adamukana, kopitanso wina achakweranso amukana, kopitanso wina wachitatu achakweranso amukana. Ndiye anthu ambiri akundipasa mafunso, sono ndiye titani ngati chipani Pastor Shumba tiuzeni ndinu pamene pa Democratic Progressive Party ichita bwanji. Ndikufuna ndikuyankheni Amalawi kunena kuti pamene pali uchi pamakhalanso njuchi, komano ukafuna kudya malesa chotsakaye njuchizo ndipo upeza uchi, ndipo kuti udya malesa amadzi. Izizi zikungoonetseratu pera kunena kuti Democratic Progressive Party DPP ndi chipani chimene chiwine masankho akubwerawa. Chakwera ali ndi mantha aakulu kwambiri, chifukwa akatswiri amene akutumizidwa kumeneko ndi okhaokha amene anapanga za IT, ndi akudziwa kuti anyamata amene akapita kumeneko system yawo ija, system yawo akuiopesa ya mathematics ija, zisisi zawo zili mene muziphulika. Izizi Amalawi tifuna muzidziwe ndithu. Tikamanena kuti anthuwa anakonzekera kubera, timanena zona, koma mwayi ulipo. Amalawi musatekeseke, awawa zobera sizitheka. Ndakhalanso ndi kuyankhula mbuyo monsemo, sakwanitsa kubera. Mwachitsanzo chimene ndifuna ndikuwuzeni Amalawi nonse, ngati mukudziwa kuti kunachitika masankho wiki yapitayo akuti amafuna kuyeserera mathematics kuti ingagwire ntchito, maboma 9 onse amene anapangidwa kuti ayeserere, maboma onse 9 Democratic Progressive Party komanso Professor Arthur Mutharika wapambana pa chisankho choyesera chija. Zimenezo za Amalawi ndifuna muzidziwe. Ine ndine Pastor Shumba basi, ndinali bleronso ndili, ndipo mpaka tsiku limene Mulungu azafuna kuti afuna nditenge ndidzakhalabe ndili Pastor Shumba. Koma uthenga ungwa ulere Amalawi muzidziwa kuti dziko muno mukuchitika chani. Mapercentage amene akutuluka pasomo 62.1% DPP kutsogola, ndipo pofika wiki ya mkucha DPP ikhaita mmenya 70%, potengera ndi ubale umene wapanga zipani 4 DPP, Afodi, Refu komanso NDP. 72.1% DPP imenya. Zimene zikungonesa kuti chisankho chimene chikubwera chikuchitikachi wiki ya mkucha ino Amalawi sichikhala chisankho chobwereza, chichitika pamodzi basi, ndipo DPP ipambana ndi mavoti oposa 50+1. That means chisankho sichizabwerezedwa. Ndinakambaponso last week nena kuti inu amene mukukonzekera kuti aya tidzapanga alliance ndi DPP ulendo wachibwereza mwauponda ndipo mwagwanayo to the maximum. Inetu ndimayankhula zona, amene munganene kuti apa Pastor mayankhula zabodza ndi zanu zimenezo, ndipo mukutaya nthawi. Ine ndikayankhula kaya sizinachitike mumazikhulupirano after some days zikuchitikano. Ichi chimene Mulungu anakhazikitsa mwa ine mu nthawi ino sizachilendo
ngakhalenso nthawi yachina Mose, yachina Yesaya, akachita profesai, panalinso ena amakani ngati inuyo amatsutsanso. Sizachilendo izizi kuti ena mumatsutsa koma zikachitika simumayankhulaponso kanthu, mumangopindira ndevu nkamoti zachitika dizi amayankhula pa Sitashumba zichi. Inu phe uchitsiru, chifukwa Bible limanena kuti oyankhula ntheradi aonesa chilungamo, koma mboni yonama imangonyenga. Ukakhati wayankhula zaboza zikachitikano sumayankhula. Ndipereke chitsanzo ngati mene zinachitikira ku Machinga South East constituency. Pali zitsiru zina kumene koko kayati nza UDF zina kaya za independent zimachukisa kuti nzawo winanso amene akuyimaso kumene ku independent kumanchukisa misonkhano tawo kuti basa amene simuzamuonanso ammanga pano pali ndi milandu akuyankha milandu chifukwa cha ndalama ziyanka kugaya nthawi ya njala kuchija anachita zokuba amene basi ikucheni mati chanu make yampanga disqualify sabweranso. Anthu anali njengu wiki athayi bambo Katunduja watulukira kumene kumbalanganda onse jemwe apange misonkhano awo kuti munthu chatu wabwera ayi angopindira ndevu nkamwa phwi ndenzawo anakapangano lonchi so kungopanga lonchi koma ngokwe yose gwede chikweyo yose gwede ose amayankho zopepe atangona magalimoto kuthawa kubisala kopa kuti akhala ndi mafunso kwa anthu kuti uja munkati sabwera uja suyu. Zimakhala ndizopasa manyazi ukatusa umboni wabodza kwa anthu ena, anthu amakhala kuzitsata ndakana ndi zinthu zomanena zija sizili meneso zilili umakhala ndi manyazi ndiwewe. Amanena kuti tsamba likagwa umachita manyazi ndi mtengo. Choncho tisamafulumire kuyankhula zimene sizili nditsogolo nzongoti zichoka pano zithera yapo timachita manyazi tokha. Koma ine ndimanenesa kuti amene amatipanga follow up amavomerezana nane kuti munthu uyoyo Mulungu adantumadi. Ngakhale mumandidziwa kaya mumandidziwa motani kaya mumandinyoza kaya mumandiyamikira, ine I don't care for that. What I care is what God was putting on me to deliver the message to all Malawians for this time. Nthawi ino ndiyanga, mundisiye ndiyankhule zimene Mulungu akundituma. Kaya simufuna kaya mukufuna, kaya mukundikonda kaya simukundikonda, koma ine ndidzayima naye Mulungu paka pamene asanati pa Sitachumba basi mamaliza ntchito imene ndinola kutuma kuti mugwire ntchito yamba kupanganso ntchito zina ndizasiya. But otherwise I cannot stop to talk to Malawians just because of you. Ndayankhula zimene zozo. Ndiye ine ndikupereka uthenga wa chilimbikitso kwa Malawi nonse okonda dziko lanu, amene nonse mwakonzekera kukavota DPP, kunena kuti musamvere musafowoke nzoti kaya makomishona athu akukanidwa. Mulungu amapanga njira popanga njira. Ndinenese mawawa ngakhale ndinawayankhula kalembwe kunena kuti chabwino sichingabwere mophweka. Izi zilipase phunziro Amalawi kuti tinapanga zinthu zolakwika mu chaka cha 2020 kuchotsa boma limene likanasintha miyoyo yathu. Profesa Peter Mutharika anayankhula manifesto yake ananena kuti ndikufunisa kutha kwa zaka 5 zimenezi Malawi akhale ngati Singapore. Ena atamva zimenezo anthu anjiro ansanje akaduka adafuna kuti zimenezi zisaonekere nkumanya kuti uya kunama ngwaboza ife tisintha zinthu chimanga muzifeteza muzigula 4,000 nkanthu echancha zambirimbiri anthu okalamba muzilandira ndalama zambirimbiri tilemba achinyamata ntchito 1 million zambirimbiri. Mwazonse zija mu manifesto awo palibe chimene anachita. Chimene anachichita nchimene sichinali mu manifesto awo. Mwina akananena manifesto awo nati ife tizikuphani ife uyamene tamusogoza tamunyengera kuti atithandize tizamuphanso uyiso amene tamudyera ndalama isidiki imene tizamuphanso. Mwina anthu sakanavotera, koma anabisa manifesto awo eniena original nkutenga manifesto awo afeki nkuwayika patsogolo. Amalawi ndikupusitsika, Amalawi ndikukhulupirira, Amalawi ndikuwapasa vote. Ndifuna ndikupemphera Amalawi kuti ulendo uno musakhulupirenso zabodza. Michael Sibanda ananena kuti kodi munthu zoona manifesto ake oyamba sanamalize kuwagwiritsa ntchito akabwereso ndi ena manifesto kuti ndabweresanso ena awa kuti munthu amene timkhulupirire kapena ayi.
ndi anthu amayankha kuti ayi tisankhulupirire. Choncho boma ili la Chakwera ndi labodza. Manifesto awo a chaka cha 2020 sanamalize, sanakwanirise, akubweresanso ndi ena. Ndiye amayi ndifani kumemeni ndamva kuti akuti wiki imene ikubwerayi Achakwera afuna atuluse uthenga woti atsisa fetereza, afuna atuluse uthenga woti katundu wina ngati shuga ichani atsisa mitengo. Tisazimvere kaya atsisa kaya satsisa zilibe kanthu, chifukwa amayi takhala kudandaula mbuyo monsemu tsitsani samatsisa. Lero chifukwa choti akufuna voti, akufuna tipusise nazo. Mukumbukire dzana zimene anayankhula mu chaka cha 2020 kuti atsisa mitengo ya fetereza. Lero fetereza nthawi imeneyoyo anali pa mtengo wa 22,000 nthawi ya profesa ngati sindikulakwisa, koma lero fetereza yemwe uja ali pa 170,000. Lero akane kuti atsisa, kodi atsisa afikaso pa 4,000 pompaja kapena atsisa afika pa 150. Asatipusise, akungofuna voti. Ndithokoze kwambiri kumadera kwina kumeneko kumachitika kuti akapitako sakupeza kwa anthu ena akumathamangisa ngati zimene waziona Mumba dzulo ku Bangwe. Tithokoze kwambiri amayi, ino si nthawi yonyengererana. Nthawi ya nyengererana yapita. Ino ni nthawi yoti munthu adziwe chimene iye angathe kuchita. Amalawi apanga chisankho. Amalawi musadandaule chilichonse nena kuti ayi maboksi akubwera ovota sabera, anthu wasangakwanitse. Pali enanso kaya ndi anthu wamba, kaya kufuna kuti akhale ma activist, akumawuza anthu mu social media mu kuti muzakhale ochenjera, mukakavota voti yanuyo mukakhale pompo, muzikadikira muonesese kuti voti yanu yatani, chifukwa kukabwera galimoto zina zachilendo. Kuti Amalawi azidziwa bwanji kuti magalimoto ngati magalimoto ayikidwa ma number plate aboma, pepe amene angadzole galimoto iyi ndi yachilendo. Tisaopseza Amalawi, chonde ma activist anzanga, tisaopseza Amalawi. Amalawi ndi kumemeni mumve mawangawa. Mukakapita kovota, mwakavota, mnyamukani muzipita ku nyumba. Chifukwa kukhala kwanu pa center pomwepo pazayambisa chipolowe. Ife sitikufuna chipolowe china chilichonse ayi. Mwa masiku onse mukavota mumapemphera kuti pitani mukakhale ku nyumba muzikadikira zotsatira. Inenso ndikuyankhula chimodzimodzi. Asilikali alipo, oyang'anira chisankho alipo, kwabweranso maobservers ochokera maiko akunja alipo, komanso ubwino wake kuli tale center ina yake ya private imene yapangidwa ndi maiko akunja, imene izi yang'anidwa ndi azungu, kufuna kusati chilungamo chilipo, chilungamo chikuonetsa agalu awa sabera, mundimvetsese sabera. Mamino ndakhala ndikuyankhula myezi mine yopitirira 3 kuti sakubera up to this date Amalawi sakubera. Mamino amwamvetsese. Ndimalize ndi uthenga uchonde Amalawi, VN yanga kuyambira lero pa 4 mpaka ndifika nawo pa 14 ndikhala ndikuyankhula chimodzimodzi, mpaka ndizayankhula VN yanga mpaka pa 15, mpaka ndizayankhula mpaka pa 16 mmamawa. Mauthenga amene ndizifotokoza ndi ofanana unena kuti pokavota tionetsetse zinthu izi. Amalawi mundimvese, ndiziyankhula almost daily, pemphera ndi pempha amayi ochuluka kuti tiziyankhula zimezi kuti Amalawi ambiri adziwe. Ubwino wake uthenga wanga umafikira amayi ochuluka. Chonde amene mungamve mwini mafoni a smartphone auze niso anzana amene ndi mafoni ama keypads, mwafikire mwauze uthenga amene upange security, uthenga amene ungakhale ukuyenda inde ena amabungu akumemeza. Komanso ine ngati activist odziwika bwino Malawi ndidankhuleso kunena kuti pokavota mukafika polemba DPP kapena ngati muku ena simawerenga, mukangona pali malo amene pali chimanga 4, chimanga chiwiri chayima, chiwiri chili mumbalimu chikuchingira choyima choyambirira chija, pamenepo muzoti mafika pa DPP. Ndiye muyang'ane kumanzere kwanu kumupeza nkhope ya Profesa Arthur Peter Mutharika. Kumanja kwanu kumapeto kumuna muli ka box koti muchongemo. Mungochonga muka box ko ndicho lembera chanucho, chochongacho muchonge bwinobwino mkatimo mujama chongera aphunzitsi, kungochonga musatulutse kutulusa kunja.
mukatulusaso kunja chochongacho ndiye kuti no chimecho chatayidwa nchopanda ntchito. Amene simutha kuchonga mumadinda mungotenga chanu chakumanja chachifupicho choyambiriracho chimene chili ku dzanja lanu lamanzerecho chachifupifupicho kwambiricho chimecho mudinde mwingi mulowese mukaboksimo mudinde ndendende mukaboksimo musadinde mpaka nakunja kwa boksimo mukatero ndoti basi ndipo mwavota. Chachitatu, musaphatikize inki yanu kugundisaso malo ena kapena ballpoint yanu kuchonga amene simukumufuna kapena kumukhwacha amene simukumufuna. Ayi, mukangokhwacha amene simukumufunayo ndi kuchongaso kwa amene mukumfunayo ndoti chimenecho chafutidwa nchopanda ntchito chikatayidwa sichiwerengedwa. Chonde mumvetsese kwambiri anzanga ovota makamaka inu amene mukukavotera DPP ndi Blue Alliance. Ndibwerezenso mawaso ndiyankhula, mukafika mukaboksi mwanomo muyang'ane modekha musathamange yasi mukuthamangisira fasani bwinobwino muyang'ane ku chipepa chanyu mwapasidwacho kumanja kumanzere kwanu kuli nkhope ya profesa. Pakati apa pali chizindikiro cha chimanga 4. Chimanga cha DPP palibepo nkhokwe. Pamene mupeza pali nkhokwe za chimanga imeneyo ayi si DPP. Chimanga cha DPP chilipoonekera chilipo 4. Chisocho chalodza kumwamba. China chili mumphepete muchiwiri chiso chili pakatipa chisocho machalodza kumwamba ndiye pazungulira kaseko kozungulira chimanga chili nkati. Pamenepo ndoti mafika pa DPP. Kumapeto kwa dzanja lanu la mkono wanu lamanja kuli ka boksi. Kumeko ndoti mungotenga cholembera chili muchovotera chanucho mungochonga mukaboksiko papa musatulutse kunja pochonga kuti ndingochonga phala aone kwambiri. Mungoti kodu mukaboksi momwemo basi pindani chimenecho kavoteni. Pepo ndoti mwavotera Profesa Arthur Peter Mutharika. Kaya tikumvana Malawi. Mawu amene wani mafandi limbikitse kwambiri kwa mtundu wa Malawi. Civic imene iyende kwambiri. Amene mumadinda ndi chala chanu dzanja lanu lamanja chanu chachifupi choyambiriracho. Zala zanuzo muzone bwinobwino pali kachala kamodzi kakafupi kwambiri pali kena kofupikirako koma choyambiriracho chimakhanga ndi mamunachi chimenechi faza zina 4 zimakhanga ndi pali mzimayi ndi ana ake atatu koma ichi choyambirira chachifupichi mudinde mwinki kenako mudinde mukaboksi muja popinda muonesere mukupinda inki yanu isagundeso mbali ina. Pochonga amene mumachonga ndi ballpoint musachonge malo awiri kuti uyu sinimufuna ndi nkhwache koma ndikufuna uyu. Ayi, ingochongani mukaboksimo basi. Ndipo ndoti mwavotera Profesa Arthur Peter Mutharika. Uthengawu ngwaulere tonse tisunge zimenezi. Kumapeto kwenikweni ndikumemena Malawi kuti musazitengere zimene ena akuyankhula ma social media ma newspaper zomanyoza. Ena akuyankhula ana malomba athamangisidwa ku constituency kwawo chifukwa panga ayi nthawi ino ya campaign anthu amapanga chimene angathe kupanga. Kaya akonza mabuliji kaya zikonza misewu asiyena amene azipanga zimene akupanga chituko kudera kwanu komweko. Kaya simuna akonde kaya mwakonda koma inuyo mudziwe chimene mukupanga kuti mawa chikupindulirani chani. Ndiyankho mamene wakuti mudziwe chimene mukupanga kuti mawa chikupindulirani chani. Pomaliza ndithokoze akhoti chifukwa cha kukhala ndi maganizo okumbukira kuti kuli milandu kuno yokhuzana ndi mathematics machine
imene yakuti ikuyamba kulowa mkhoti lolemba likubwerali. Choncho lolembali tikhala ndi milandu yoti timve kuti kodi mathematics izagwira ntchito kapena sizagwira ntchito. Koma ineyo Mulungu akundiyankhula nina kuti chilichonse Mulungu wachipanga seto, ndipo mathematics sizagwira ntchito. Mawu amenewa ndinafotokozapo mbuyomo, ndakhala ndikuyankhulapo mbuyomo. Amalawi mukundikumbukira, Amalawi muli ndi tchero, mudikirenso khoti limene linene khotilo amene amagamula chigamulocho ndolengedwa ndi Mulungu. Mulungu amamva kupempha kwa inu Amalawi. Dikirani mwachidwi mumve zotsatira. Mukhale ndi tsiku labwino nonse Amalawi, pamene tasala masiku 11 kuti tikavote voti yathu. Ambuye akudalitseni nonse amene mukupikisana nawo pa chisankho chimenechi. Konzekani, makamaka inuyo a DPP, a Ford, a REF, komanso inu NDP. Mulungu ali mbali yanu. Bye bye. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Alole akane MCP tikutsanzikana nayo. Kulibenso MCP kuchokera pa 17 kupita kutsogolo. Sitizamvanso dzina la MCP moyo wathu wonse. Aigupto mukwaonawo simuzawaonanso. Mbite.